Lona, Sir Ydwi, fi di'r rheolwr rhaglen strategol ar gyfer rhaglen Trawsnewid Addysg y Cyngor. Hoffwn roi gwybod I chi am gyfle cyffroes sydd gennym ni o fewn y tîm Trawsnewid Addysg I rywun sydd eisiau ennill cymhwyster tra'n ennill cyflog ar yr un pryd. Efallai eich bod yn graddio o'r brifysgol neu'n gorffen ysgol yr haf hwn ac yn chwilio am ddechreuad gwych i'ch gyrfa. Os felly, falle mae dyma'r cyfle I chi. Rydym yn chwilio am Gydlynydd Rhaglen ar sail Prentisiaeth ar lwybr gyrfa I weithio ar draws y rhaglen Trawsnewid Addysg. Beth mae hyn yn ei feddwl tybed? Wel, rydym yn cynnig rhaglen Prentisiaeth 2 flynedd a fydd yn sicrhau swydd barhaol I chi ar ôl cwblhau eich cymhwyster. Mae hwn yn gyfle cyffroes I wneud gwahaniaeth go iawn I fywydau pobl ifanc Powys. Mae ein rhaglen uchel geisiol yn cynnwys amrywiaeth o weithgareddau, yn cynnwys sefydlu ysgolion newydd, ad-drefnu ysgolion presennol a datblygu adeiladau ysgol newydd, ynghyd â gweithgareddau I ddatblygu darpariaeth cyfrwng Cymraeg, darpariaeth ôl 16 a darpariaeth I ddysgwyr ag anghenion dysgu ychwanegol. Os ydych chi'n unigolyn rhagweithiol a brwdfrydig sydd ag awch I ddysgu, byddem yn falch iawn I glywed gennych. Os oes gennych chi ddiddordeb yn y cyfle hwn, gallwch wneud cais ar-lein neu gysylltwch â fi am sgwrs os hoffech wybod mwy. Diolch.